sta niente 'a fa. Ma che mamma 'e ll'arcangelo. Cris, ma tu sei 'a femmena cchiù bella d' 'o quartiere, m'he 'a credere. Eh, non esageriamo. E che pecché sei accussì agitata? Che sta? È perché Fabrizio fra poco se ne parte. Eh. E non feel neanche lo pensare. E beh, tu invece sta contento, chillo va a Milano, guadagna 'e denaro. E sapite che ve voglio dicere, Tonino? Nun ve voglio manco cercà scusa. Non è successo niente! Aggio mandato a 10 all'ospedale, vattene! E potevo Tu tieni un sacco di cose da fare. Ya la venganza, ya la voce. Vuol dire che mi dai una risposta. Una risposta. Un momento te lo vengo a posto. E non mi metto paura a nessuno. Oh, morti di Non è un contento e la darà. Donna intelligente! Ah! Troppo caldo, lentamente, troppo caldo! E a me mi piace troppo caldo. Mi piace il caldo! E a me piace il caldo! Che basta? Basta, amore mio, basta. Allora, che è successo? Ecco! Secondo, e i figli non si abbandonano. Non c'è. Ah, ma fa con forza tutto quello che dici. Anna sto! No! Anna sto, ascino, capo! Anna sto, ascino! Signore, signore, non andare a sta mortificazione! Ti prego, che... Perché cioccolatina mi sta bene! Che sta bene, cioccolatina! Ma tu sei una carogna! Che parole mortificanti.